Hello. Can you sing a song? No. Why? I'm gonna cry. Please. Please. I said please. Ah, please. No. Yeah. I don't sing. Please. Why don't you sing me I'll a sing with song? you. We do it together. No, you sing it to me first. No, we do it together. No. I was at a party. What? I was at a party. Party, pa pa po party, party. Yeah, party. Do you mean party or what? Party. Party, like the Party. party. Yeah, like. Fiesta. Yeah, on the other chat, there was a bunch of music and there was lights and I was just like, That was fun. Okay, where are you from? I was singing. What? I'm just gonna sing. ¿Qué mierda hablas? Hello. Hello, what is your name? Sonny, ¿y tú? My name is Belen. Mucho gusto, Belen. Hablas español. Spanish? Spanish. Un poquitito nomás. ¡Ay, un poquitito! ¡Y lo digo perfectamente! ¿Sos argentina? No, soy de Orlando. Mira mi pared, esto escrita en Spanish. Soy aquí en Argentina. ¡Cambiar de nacionalidad! Porque estoy compartiendo cuarto con una compañera que te está hablando aquí. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Lourdes. ¿Cómo? ¿Yo? ¿Cómo digo? Espera, tu nombre, Lourdes. ¿cómo es? Lourdes. Lourdes, ¿en serio? Yes, my father Francis, my father Francis. ¿Qué Francis? ¿Qué? Francia, ok. Disculpame, es que aquí me enseñó una palabra que se dice que están boluteando y bueno, no sé. No, pero de verdad, ¿de dónde eres? Te dije de que de Orlando. Argentina, vos, boludo. Indonesia, boluda. ¿De dónde? Indonesia. Indonesia. ¿Sabes Indonesia? ¿De qué capital? Estoy aprendiendo español, quizás quisiera. Acá se me burlan mucho como hablo, pero bueno. Porque eres de Orlando. Bueno, nos vemos en Disney World Orlando. Nos vemos. Me hiciste sonreír, boludo. Me hiciste sonreír. Me hiciste sonreír también, boluda. ¿Tienes Viet? No, no, I'm not Vietnamese. Where are you from then? Your neighbor, Indonesia. Indonesia? Oh, okay. And you live in Denmark? Yes. Well, you have a nice day, yeah? Yeah, you too. Chúc mừng ngon. Hello? Hello? Are you Japanese? No, Brazilian. A Brazilian? Yeah. But you look like Japanese. Yeah. Mais ou menos. Seu pai, o quê? O como? Isso. Seu pai. É, meu pai é isso. Japonês. Meu pai é japonês. É, isso. Fala português? Sim. Português. Ah, eu pensei que era americano. Ele falando em português e o cara respondendo. É, não tô em entendendo. Português. Você fala português? Não. Eu também, meio japonês. Ah, você. Mas você é japonês mesmo? Sim, japonês brasileiro. Japonês brasileiro. Mas nasceu lá ou nasceu aqui? Aqui, nos Estados Unidos. Ah, você nasceu nos Estados Unidos. Isso você mesmo. Descendente japonês. Isso. Ah, entendi. Você fala japonês? Não, não. Não? Bem pouquinho, mas não falo muito não. Você fala? Vamos lá, tenta. Putz, faz tempo que eu não pratico. Começa aí. E qual é seu nome? Lucas. Um prazer. É você? Outro? Prazer. Seu amigo? Kaique. Como? Kaique. Kaique.
Kaique. Por que você tem um nome mais japonês que ele? Sei lá. Mas então, meu sobrenome é Kiyoshi. Kiyoshi. Ah, então Ishi. Lucas Kiyoshi. E Ishikami. Lucas Kiyoshi Ishikami. É. Nossa, mano. Bem japonês. E o seu, qual é o seu nome? Sony. E onde você mora? Brasil. São Paulo. Liberdade? Não, eu não moro na capital. Moro na cidade do campo. Entendi. E você mora onde? Tá, uma coisa, Lucas. Na verdade, não sou brasileiro, não moro nos Estados Unidos. Na verdade, sou indonésio. Sim. Nossa, você fala bem português, não? Obrigado, mano. Fala bem português. Que língua fala indonésio? Não sei que língua fala indonésio. Indonésio? Fala um pouquinho aí pra gente ver como que é. Hello, nama aku Sony. Aku sekarang lagi main Ume TV. Lagi ketemu orang Brasil, setengah Brasil, setengah Jepang. Eita, nossa. Olha aí, porra, não tá escutando nada. Aí sim. Isso é Indonésia. Então, você sim. Aprende português? Sim. Por conta ou já veio pra cá já? Não, por internet. Por internet? Nunca veio pro Brasil? Nunca. Nossa, fala melhor que ele já. Isso aqui não sabe falar muito bem não, porque é. So for you who don't know, I'm opening a language class right now. I have Spanish, English, Portuguese, Italian, French and German. The classes are 10 times per month and one class is 1 hour. And every 10th class, you will talk with a native speaker of your target language. Y también enseño inglés, francés, portugués e italiano a los hispanos hablantes. Las clases son 10 veces al mes y una clase dura una hora. Y cada décima clase vas a hablar con un nativo del idioma que estás aprendiendo. And this is one of the clip on the progression of my student who is learning Spanish. Solo vacación. Solo vacación. En España. ¿Te gustó? Sí, me gusta España mucho. Me gustó. Because it passed. Me gustó. Me gustó. Ah, ok, ok. La gente de Colombia exportar café Excelso y tomar café pasilla. ¿Por qué no es rico? Hay defectos. Los granos no está formado, los okay. Granos. O son chiquitos o chiquititos. Son colores malos. If you want to know more about it, go to my Instagram and DM me. Let's learn language in a fun and efficient way. E quantos anos vocês têm? Eu tenho 25. 25? É você? 25. Kaique? Eu tenho 19. 19? Vocês o que é? Amigos, amigos. Ah, amigo. Amigos. Amigos. Cara, né? Amigos. Assim, né? Esse aqui tá lá. Bali fica em Indonésia, fica? Bali? Sim, Indonésia. Você sabe? Bali? Ah, sei, mas nunca fui. É popular aí? O Bali? Bali é. Sério? Acho que Tailândia é mais popular que Bali. Ah, Tailândia é, mas Bali também. Na verdade, eu tenho um canal no YouTube. Agora eu tô gravando. Tá bom pra vocês? Sim. Claro. Obrigado, mano. Só corta a parte do boyfriend. Não, isso não. Não vou cortar. Não vou cortar. Dos outros dois você pode chamar agora, nós tá cortado. Sobre tudo. Qual é o seu canal? Isso, eu vou escrever. Aqui, achei aqui. Olha. Hi. Hello. Hello. How are you? Fine, and you? I'm good. Where are you from? I'm from Brazil, but I live in Portugal. And you? I'm from Indonesia. Mm-hmm. How long have you lived in Portugal? Almost 3 years. 3 years. Do you like it? Yes, I like it. It's a good place to live. Onde você mora no Portugal? Você fala mal português. Mais ou menos, né? Mas fala bem português. Obrigado. Eu moro no Porto. No Porto. Isso é muito popular, né? Muitas pessoas moram lá. Em vez de... Sim. E Lisboa também. Eu acho que como esses aqueles dois cidades, né? Mais grandes. Uhum. São as duas cidades mais grandes. Qual é o seu nome? Sofia, e o teu? Sofia. Eu sou Sony. Um prazer. Mas como você aprendeu brasileiro? A língua brasileira. A língua portuguesa. A língua brasileira. Isso mesmo. É porque assim, sorry, aqui em Portugal, os portugueses falam que os brasileiros falam brasileiro. Sim. Você podia entender? Os portugueses, os tucas, você podia entender? Sim. Sim?
Porque eu não posso entender, não, sei lá, porque acho que porque estou aprendendo português, então por isso, né? É porque assim, a forma que eles falam aqui é muito, muito tradicional, sabe? Acho que demorou uns 3 meses para eu começar a entender eles. 3 meses? Os primeiros 3 meses você não entendeu nada. Não entendeu nada. Repetir. Não entendi. É impossível, assim. Uau! É muito impossível. Então? Como trabalho? Como trabalho? Como então? Os primeiros 3 meses? Como trabalho? Horrível. Horrível. Mas, espera aí, quando você fala agora com os tucas, você fala com sotaque brasileiro? Ainda com sotaque brasileiro? Oh. Depende. Como? Depende como? Do quê? Algumas coisas eu falo em brasileiro, com sotaque brasileiro, e outras com sotaque português. Vamos lá. Algumas palavras, vamos lá. Quero escutar. Seu sotaque português. Fogo, tu estás atrás do outro mundo e não estás entendendo o que eu estou falando contigo. Como? Porque não entendi nada. Não entendi nada. Os portugueses, uhum, eles falam com uma rolha na boca. Ah, sabe o que é rolha? Rolha. Não, o quê? Quando você compra um vinho, aham, tem algo dentro. Ah, sim. Vamos chamar. Ah, sim. E você tira. Aham, sim, aquela coisa. Aham. Uhum. Se chama rolha. Rolha. Eu falo que os portugueses têm uma rolha na boca. Porque. Ah, mas espera aí, quando você fala com seu sotaque brasileiro, eles podiam entender você? Sim. Perfeitamente, né? Perfeitamente. Isso. Mas é porque os brasileiros, eles falam com a boca aberta. Sim, então, mas entendi, né? Assim. E como você aprendeu português? Internet. Na internet? Isso. Sozinho? Ou não, fez aulas? Sozinho. Ai, que legal! Você fala bem português. Obrigado, cara. E o que, que você quer visitar no Brasil? Sei lá, acho que primeiro... Ai, não! Hello, how are you? Drunk. Drunk? But you don't look drunk at all. I know, I don't look drunk. Are you drunk alone? Do you drink alone? No, I just with my sisters. Then she got in there with a man. What? Sorry. Yeah. She's with a man right now? Yeah, she's freaking drunk as fuck. Like. And, but it's your sister. I mean. Yeah. How old are you? 15. And your sister? 20. Okay. So right now she's in the with her man. I don't fucking know who the fuck is in there. I wanna punch him. So what's your name? Laura. What is your name? Sonny. Nice. Why are you laughing? Nice to meet you. Nice to meet you, Laura. Do I look like a Chinese? Yeah, Chinese. Yeah, you look like Chinese. 雪花飘飘，北风萧萧。 But I'm Greenlanding, you know. It's kind of the same. I mean, not really that same, but yeah, you kind of have like the same eyes, let's say, and what? You're white. Oh. Indonesia. Whoa. Yeah, it's like very far. You're from like Korea. Really? I look like Korean? A little bit. Yeah, I look like an Indian. No, both. Like Korean and Indian. Boom! But so, I'm smart, you know? Like 9 times 9, 81. Okay, that's correct. 9 times 9 to 81. What about 20 times 9? 6,000. I mean. What the fuck? Wait. I mean, hundreds. Wait. 160 or I'm 20, tired, right? 20 times 9. Oh, 20 times 9. 160. 160. The correct answer is 180. Oh,
Yeah, you're right. I think of like eight. What the fuck? No. No, I've said to you 20 times 9. You're drunk. Go to sleep. Right. Go to sleep. How do I present myself in Greenlandic? I don't know. My name is... Uwanga at Sakakpunga. What the fuck? Uwanga. Uwanga. Ah, Uwanga. At Sakakpunga. At Sakakpunga. Your name. Uwanga at Sakakpunga, Sony. Yeah. Ah, Uwanga at Sakakpunga, Sony. I'm from Indonesia. Uwanga? Indonesia Minganapo. Whoa! Uwanga Indonesia Minganapo. Yeah! Whoa! Uwanga Indonesia Minganapo. Uwanga Indonesia Minganapo. Yeah! Let's go! Perfect! What about the slang in Greenlandic? I don't know. You know, maybe like bro. Oh. Tao. Tao. Sweet. Tao. Sweet. What's up? Ah, tao, sweet. Ah, that's like, yo, what's up? Something like that. Ah, interesting. I'm a little bit tired, but I don't know how to sleep right now. Close the Omi TV, turn off the light, close the windows, close your eyes. Good night. Good night, Laura. Have a nice night, okay? Don't think about your sister. She's fine. Just go to sleep. Take me, remember her, don't ask. Just go to sleep, okay? Yeah, yeah. Even sinich lua means good night. Sinich lua. Yeah. Sinich lua, Laura. Yeah. Nice to meet you. Bye bye. Nice to meet you. Bye. Bye. Hello. Hola, español. Sí. ¿Cómo sabes eso? Ah, porque te vi en TikTok. ¿Cómo te llamas? Valentina. Mucho gusto, Valentina. Sí. ¿Vos? ¿Cómo te llamas? Sony. ¿Y dónde vives? Ahora en Buenos Aires. Buenos Aires. ¿Pero sos de Buenos Aires o no? No. ¿Dónde sos? De La Pampa. ¿Vos qué haces? Además de TikToks. Pues boludeando a la gente, ¿no? Ya está. ¿Qué más? ¿Qué idiomas hablas? Indonesio, inglés, español, italiano, francés, portugués. Alemán. Un montón. No, bastante. Muchos. Promedio. No, promedio, ¿qué promedio? Es un montón. Yo hablo español, inglés a medias y chino básico. ¿Estás aprendiendo el chino ahora? Estaba. Ahora ya no. No, pero quiero seguir. ¿Cómo sabes español? Lo aprendí y ya está. ¿Pero cómo? O sea, con profesor. Solo. ¿Solo? Sí. No te creo. ¿Por qué? Te lo juro. Porque hablas muy bien. Bueno, ya hace como 3 años, ¿no? Ahora. Así que... ¿Solo? Solo, te lo juro, flaca. Créeme. No te creo. ¿Por qué? Porque no te creo. ¿Nunca viniste para Latinoamérica? No, está re lejos. Tengo que ahorrar mucho. ¿Y a España fuiste? No, tampoco. Y así hablas bien. No, yo no te creo que aprendiste solo. ¿Por qué? Te lo juro. Es muy difícil el español. Bastante. Bueno, igual sabes un montón de idiomas, así como que no aprendas español. Pero, o sea, lo más complicado de español es como... O sea, en cada país tiene su propia palabra. Eso es como re complicada esa parte. También diferentes acentos, eso es como... Sí, se hace más difícil. Pero es como normal, yo... Bueno, no sé, o sea, yo diría que no tan difícil. ¿Qué idioma hablan en Indonesia? ¿Indonesio? Sí. O sea, tenemos muchos idiomas. Tal como 700, creo. ¿Los hablas a todos? Porque vos... ¡No! ¡Qué carajo! ¡No, boludo! ¿Cómo que 700? ¿Y cómo se dice hola en indonesio? Halo. ¿Cómo de alemán, tú sabes? Halo. Halo. ¿Y cómo estás? Apakabar. Apakabar. Eso. Yo sé decir hola en idioma mapuche. A ver. Mari Mari. Mari Mari. Mapuche. Es un... Sí, es de... ¿cómo se dice?
unos pueblos originarios. Ajá. De acá de Argentina. Que significa 10, porque antes tenían que saludar diciendo Mari Mari, mostrando los 10 dedos, para mostrar como que no iban con armas a matarte. ¡Ay! Por eso. ¿En serio? ¡Wow! Ok. Sí, como para decir, che, vengo en paz. Ah, sí, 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 sí. Che, pero una pregunta, o sea, ¿cuál es la historia de Gauchito Gil? Él era una persona que era muy rebelde. Por eso, acá en Argentina, lo siguen muchos, o sea, los principales seguidores de él y que le rezan son delincuentes. Porque era un delincuente, pero tenía como el don de curar a la gente. Ok. Y no sé bien cómo es la historia, pero lo matan. Lo cuelgan de cabeza y lo matan. Ok. Entonces, por eso, cada vez que vos prendés una vela, tenés que, para Gauchito Gil... Ah, se vestía de rojo. Entonces, cada vez que prendés una vela para Gauchito Gil, tenés que hacerlo con la vela para abajo. Ok. Pero, y nada, ahí le pedís lo que sea. Pero se enciende la vela. Claro, o sea, poner que, no sé, esta es la vela, tenés que hacerla así, y la prenderla. Ajá, y ya está. Y después la pones así de normal. Pero tenés que prenderla de cabeza. Ah. Y pero la mayoría de los que hacen eso son delincuentes, los que son seguidores de él. ¿En serio? Entonces es un tipo como Jesús para los delincuentes. Claro, algo así. ¿Es una religión entonces? ¿O es una creencia Es como un santo popular. Santo popular nada más, no es una religión. Sí, claro. O sea, claro, o sea, es un santo, pero no está reconocido por la iglesia. Ok. Y cuando vos estás, si venís a Argentina y viajás por la ruta, vas a ver que a los costados, como que de vez en cuando te vas a encontrar como altares. Sí. Lo vas a reconocer porque es de color rojo. Sí. Ponen pañuelos, velas rojas, así. O la fotito del Gauchito Gil. Ajá. Eso es un altar para Gauchito Gil. Ah, estoy en... Toda Argentina, ¿no? Se reza eso. Yo no viajé por toda Argentina. Yo viajé de La Pampa, donde soy yo, a Buenos Aires y algunas provincias de como de lo cerca. Ajá. Y ahí sí hay. Ah, y tengo otro. Defunta Correa. La Defunta Correa. ¿Qué es eso? Es una mujer que... Correa es el apellido de mi mamá. Bueno, la Defunta Correa era una mujer que estaba casada y había tenido a su hijo hacía poco, y al marido lo mandan a la guerra. Okay. Pero ¿qué pasa? Ella tenía un pretendiente en el lugar donde ella vivía, que como que estaba enamorado de ella y quería que deje a su marido por él y todo eso, entonces como que este pretendiente tenía mucha influencia en el gobierno y eso, y hace que manden al marido de la Defunta Correa a la guerra. Y bueno, ella como que cuando ella se cansó de esperarlo al marido porque había pasado meses y no volvía, agarra al bebé y sale a buscarlo. Y en eso cruza el desierto de San Juan, si no me equivoco, y bueno, se muere de sed. Ok. Yendo a buscar a su marido. Pero el bebé seguía vivo porque seguía tomando de la teta de ella, la leche. Sí, sí, sí. Hasta que, bueno, la gente se dio cuenta que no estaba, la fueron a buscar, la encontraron y estaba el bebé vivo. Ah, ¿entonces? Entonces, igual ahí no sabría decirte cómo se convirtió en una santa, por así decirlo, porque tiene un altar y todo ahí en, sí, en donde ella falleció. Tengo mi abuela, viajó ahí una vez a verlo. Y siempre, viste, la retratan a ella con el hijo. Ah, eso ya hace mucho tiempo, ¿no? Sí, mucho, mucho. ¿Y ustedes tienen mucho eso? Un tipo como santos, santas así. Gauchito Gil, eso de Defunta Correa, ¿qué más? Ceferino, San Ceferino. Ceferino Namucura. Sí. Él era un nene chiquito. Okay. Que, bueno, existió, que era hijo, tengo entendido, que era el hijo de un cacique mapuche que cuando fue la campaña del desierto, que fue
una, como una masacre para los pueblos originarios que fue liderada por Juan Manuel de Ros, de, no, por Roca, perdón, por Roca, para exterminar a todos los pueblos originarios de justo de mi, de donde soy yo, para abajo. Ok. Entonces, bueno, este chico era el hijo del cacique, de más o menos la zona, y lo que hicieron es un santo porque, claro, lo convirtieron al catolicismo. Okay. Y solamente por eso es un santo, porque alguien de un pueblo originario con una cultura totalmente diferente y una religión totalmente diferente se convirtió al catolicismo. Por eso es un santo. ¿Solamente eso? Porque... Sí. Cambiar. Además, él conoció al Papa de ese momento. Y cuando falleció por una enfermedad de respiración. Ok. No me acuerdo cómo fue que una mujer como que le rezó a él que para que le cure una enfermedad y él se lo curó. Entonces, eso ya fue prueba suficiente como para que el rey no fuese un santo. Se lo comunicaron al Papa, es un santo oficial de la Iglesia Católica. Se lo comunicaron al Papa, el Papa dijo, ok, es un santo. Y es un santo. Y la gente hasta ahora se reza. Le reza, solamente porque era un indígena que se convirtió en católico. Sí, a mí me gusta mucho la historia, por eso deseé contar esto. Ya, solo tres eso. Hay más. De Argentina, no recuerdo otro. Bueno, Lionel Messi, ya está, eso, ¿no? Es tu sana. Claro. Eso. Scaloni. Bueno, ya hay calles con su nombre. Eso. Lionel Messi, Scaloni, ya está. Son los santos ahora. Y Maradona para algunos. Claro, Maradona. Dale, Valentina. Gracias. Nos vemos. Nos vemos. Chao. Chao.